An hei häerzlech wëllkomm zum God of War Let's Play Session 3. An jo, mir sinn och zu 3 hei, den Oldsaint095 am Forum, de Laurent, den. De Sascha, de Sascha an natierlech nach ëmmer eise Special Guest, den. Special Guest, jo. De Cédric oder Bongosmasher vu Videogames.lu. Den Admin vu Videogames.lu. Muhaha. Dat Jo, hien huet Muecht. Hien ass dee mat den T-Shirten. Ja. Ja, dovunner weess ech nach näischt. Ech hunn dee Video nach net gesinn. Jo. Hei ass just eng schéin Vue, mengen ah, nee, Jo. dat geet esouguer weider. Also ech spille grad, ne? Just Den, äh, jo, de Sascha spillt grad. Jo, den, äh, den, den, de Kriegsgott, den Ares, zerstéiert grad Athen. Jo, jo. Alles ok. Eng Këscht! Ech muss jo soen, bei deenen puer Videoen déi ech elo scho gekuckt hunn dovunner, stëmmt zwar d'Kameraperspektiv heiansdo net vum vum Spill, sou dass een heiansdo sou an déi Richtung leeft, also dass een mat der Kamera op den Ah, ja, vu vir ja, ja, kuckt. dat, ja, okay, dass den Charakter op d'Kamera Ja, zouleeft. genau, genau. Ja, dat, ja, dat ass eben vum Spill sou Ech hun am fest Fong guer net Kamera. gelies wat Ja. do steet. Mir hate gesot, mir géifen et epesch virliesen. Eine massive Tür mit dem Symbol des Stadtorakels. Sie ist verschlossen und von hier aus nicht zu öffnen. Punkt. X. Ja, mee dat ass dann vum Spill hier. Ech hat dat och an engem Video mol erwähnt, Ja. dass dat heiansdo e bësse blöd am Fong ass. Ja. Wou sinn ech? Wéi Wou do sinn zum ech dann? Beispill. Wou sinn ech dann? Äh, jo, wou geet dat hin? Ja, an erëm zréck. Do Ah. kann een am spéidere Spillverlaf hin. Mee, ähm. So, do steet en aneschters hei, oder wéi? Nö, jo, den Ares kämpft géint seng Méckenarméi. Wéi gesot, hei do gesäit een de Wee zum Beispill net gutt. Ja. Dat war also. An de Kämpf ass dat meeschtens nach ok, awer elo esou. Wéi an de Kämpf ass et ok? Ja, mee Sprang rof! an de Kämpf kämpfs du jo am Fong net esou op engem klengen, schmuele Wee. Normalerweis. Ah. No lénks, hä? Jo. Boah, do geet tatsächlech och nach weider. Kann man enker vun hei kucken. Ech wollt am Fong och guer net dohinner lafen, ech wollt sowieso no lénks hei. Oh nee, lo kënns de méi raus. Oh nee, lo kommen do Géigner, oh nee. Komesch fir sou eng Zort Spill, dass do Géigner kommen. Ja. Wéi geet dat? Hoppala. Ech meng déi hunn aner Waffen. Ja. Ja, ja. Nach ëmmer Breakdance? Ja. Yeah. Om nom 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 nom. Ah, awer muss kucken, ass äh, mat der rouden Orb, vläicht kann man en Upgrade Ah, jo. an der Tëschenzäit Oh, maachen. freck. Das ass mir lo grad nicht opgefall. Hoho, wéi ech da rausgewiescht sinn, ne? An do einfach net getraff hunn. Ja, et ass wierklech e Spill, wou ech nach ni gespillt hunn. Ass dat dann eng Zort Spill, also vun der Zort hier, sou Singleplayer mat Hack and Slay, wéi de Sascha dat sou gär nennt? Ass dat dann eng Zort fir dech? Am Fong net, nee. Ech hunn, ech spillen am Fong sou zimmlech alles gär, soulaang d'Spill souzesoe gutt ass. Bon, ech hat elo ni, ech hat eng, ech hat eng Zäitche laang eng PS3, wou ech dann och Little Big Planet zum Beispill hat ech dofir an Killzone 2, mee mee dunn hunn ech déi dann erëm verkaf, well net derwäert war, wollt ech mer wollt ech léiwer eng Kamera kafe mat deene Suen. Mee Hack and Slay am grousse Ganzen ass elo net unbedingt menges. Jo, dat ass mengen ech jiddwerengem säin eegene Genre eben. Gutt. Mir kënnen jo am Video iwwer aner Saache schwätzen. An just niewebäi dann Dingen och. Ech mengen, ech mengen Let's Play ass jo och dofir do, fir eben ronderëm, also Ja, ja. dass den Walkthrough alleng net esou langweileg wier. Fir d'Zäit ze notze fir iwwer Saachen ze schwätzen. Ja. Eng Zäit laang hunn ech, Ja. hunn ech och Walkthroughs vu Spiller gekuckt, sou wou ech elo Ah, ja. Xbox hunn, Xbox-Spiller wou mech interesséiert hunn eben Ja. Walkthroughs gekuckt, awer dat ass fuerchtbar langweileg, well. Ja. Spills net selwer, interagéiers net am Spill. Ja. Du, du mëss net dat, wat de Spiller onbedéngt mécht, mee. Am Fong déi eenzeg Let's Plays, déi ech elo nach kucken, dat ass entweder vu Minecraft, well do eben jidderee mécht, also spillt aneschters, jiddereen huet seng eege Perséinlechkeet, jiddereen erschaaft eppes. Dat heescht do ass vun vun deem Aspekt hier ass et e bësse méi spannend. Oder wat ech och nach kucken, dat ass den Chugger Conroy. Chugger Conroy hunn ech gesinn. Ja. Den den deem säin Okami Let's Play hunn ech Ja. groussen Deel gekuckt. Ech hunn net alles gekuckt. Dat hunn ech wierklech interessant fonnt, well deen da sinn ech och just op Zoufall drop gestouss. Wat wat huet deen dann nach fir Ass déi Këscht Spiller? hei erëm voll oder wat? Ma hien huet net am Fong probéiert ëmmer esou Nintendo-Spiller ze huelen, déi net esou bekannt sinn. Dat heescht en huet zum Beispill elo, bon Pikmin ass zwar bekannt, mee et ass elo huet sech elo net mega verkaf. Dat heescht en huet déi zwee Pikmin-Deeler huet e mengen ech gespillt, dann huet en Paper Mario huet e gespillt, all méiglech Pokémon-Deeler huet e gespillt. Déi net esou bekannt sinn. Déi net esou bekannt sinn. Ja, nee, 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 mee en huet net déi Pokémon-Spiller geholl, déi an der Serie elo net esou beléift sinn, mengen ech. Pokémon Ranger! Déi fir Gamecube, déi vläicht? Nee, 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 also schonn esou Sapphire zum Beispill, mee déi sech net esou gutt, déi net esou gutt ukomm sinn oder esou Saachen. En huet och net am Fong ugefaange mat Mother. So, halen déi enke op hei, dat ass jo langweileg dat hei. Jo, du muss vläicht ënnen de Knäppchen drécken, du muss de Géigner. Do kënnt ëmmer erëm e Géigner, well s du deen am Fong. Du muss drop stellen. Ja, du muss de Géigner drop stellen. Da komm, oh, da komm, da komm. Sou, wéi maache mer dat? Sou, da komm, da komm. Nee, nach, nach. Oh, du kanns mech schloen. Ah, elo gees de mer erof, hal op. Jo wow vill Liewen, wat mech da mat Liewen also. An wéi fir raus. Ech war e bëssen ze vill verdéift fir dem Sascha do ze hëllefen. An der verzweifelter Lage. Jo ah sou zréck zum Dénge jo. Update ka mer maachen? Nee vläicht eng Magie Update, du mengs du eng Magie Update? Dat och net. Dach, géif duergoen. Wat ass dat do? Poseidon, dat ass rau. An drop. Jo, méi grouss, jo, dat ass wouer. Ech mengen, den Dréiangriff, dat ass, wann s de dono kanns de spammen an dann. Spammen mécht de Sascha emmer gär. Weess de, du méchs deng Magie an drécks de dono, spamms de dono Rondel an dann méchs de méi Schued, beziehungsweise. Ech drécke gären X bei Halo. Dat muss du eis erklären. Ma Ma wann. dat gesitt der beim Halo Let's Play. Dee kann och laang ginn. Soe mer just, de Sascha mécht sech gären zum Hobby mech ze nerven. Jo. Mhm. Boah, säis de wéi ech dat hei awer wosst an näischt dran ass. Mee ech wosst awer, datt ech do keen dran. Déi onschëlleg Leit. Déi Gëss du och liewe bei sech belount? hunn. Jo, voilà, gëss du nach belount dofir. Ah. Schléi Anti-Held. Ja. Gimme dat Orbs. Hei ass erëm näischt. Wou ware mer elo stoe bliwwen? Ech hunn et scho rëm vergiess. Beim Chugga Conroy. Voilà. Ja, mä hie mécht am Fong, jo, also bei him, entweder kucks de Let's Play wéinst dem Spill selwer, well do all Ronn aneschters ass bei jidderengem deen spillt, oder wéinst der Perséinlechkeet vun deem deen schwätzt quasi. Ja. Et, an den Chugga Conroy ass einfach en relax witzegen Typ, vun dohier ass zimmlech cool. Dat war jo, ech hunn den Okami Let's Play hunn ech wierklech. Du wollt am Fong net. Ah sou geet dat net. Oh nee, mee war zimmlech interessant an mech wierklech interesséiert. Ech hat elo net just net Zäit zum fir. Oh dat Ja, dat Kombo hei Kann, ja. dat, dat, ech, ech gesinn am Fong sou, wann s de elo wierklech vill Let's Plays kucks, ass et am Fong e bësse wéi wann s de Reality Shows op der op der Tëlee kucks. Ebe just, ech fannen dat hei nach emol méi cool, soss géif ech dat net maachen. Mee enger engersäits Reality Shows, do kucks de am Fong wéi Leit liewen amplaz selwer ze liewen. Berlin Tag und An Nacht. bei Let's Plays kucks de am Fong wéi Leit spillen Spillen, amplaz voilà. selwer ze spillen. Dat ass wouer. Mee keng Ahnung, also ech kucke ech kucke selwer och déck Heescht gären a eben Let's béide Fäll Plays. fir faul Leit. Ja. Ja, Mech. dat ass wierklech, ech ech hunn Let's Plays schonn ëmmer gär gekuckt, kucken ech och ëmmer gär. Ja. Just déi Minecraft, déi wierklech seriö Minecraft Let's Playen, Dat gëtt mer ze laang, well Ja. dat du dat huet jo keen keen Ufank keen Enn am Fong. Jo, mee do dowéinst, keng Ahnung, ech hunn elo een, deen ech eben all Video vun deem kucken. Dann hunn ech der e puer, wou ech heiansdo eraluussen, wann een eppes Interessantes do ass, dann kucken ech dat. Mee virun allem, wouduerch awer ech elo erëm méi Minecraft Let's Plays kucken, dat ass net wierklech Let's Play, dat ass eben och dat, wat mär maachen, eben hei Minecraft Highlander. Jo, Dat, jo. domat hunn si jo am Fong ugefaangen an dat hunn ech elo bei deenen gekuckt, well ech dat awer interessant fannen. Dat ass jo och vun dem, vun dengem, vun dengem Mod do. Mat Ja. der Riesebuerg mat den Zombie, wou d'Leit den Zombie ginn an esou. Ja, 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 genau Dat, do. dat, Dat hat ech och vun deenen. Ja, dat ass wierklech interessant. Esou Saache jo, dat, dat géif ech och nach kucken, mee wierklech Let's Play, wou Wou eng Welt ëm ass. Survival, Survival Mode fänkt bei Null un. Gees an d'Onendlechkeet am Fong. Dat ass Mee, ja, ech beschte Beispill ass de Gronkh, deen ass bei si 650 Folgen oder sou. Wierklech? Oh, ja, deen ass bei 600, dee mécht all Dag zwou, zwou Minecraft-Folgen online. Krass. Ja, ech, ech weess net wouhin. Wéi laang daueren déi dann? 20 Minutten op d'mannst, 20, Krass. 20 bis 30 Minutten. Nee, am Fong deen, deen ech elo kucken, haaptsächlech, dat ass den Ethos Lab. An dee mécht am Fong, bréngt en all Woch esou 3 Folge vun enger hallwer Stonn eraus. Vläicht méi, vläicht manner heiansdo. An hien mécht am Fong, wann hie spillt, mécht hien dat esou méi technesch. Dat heescht, hie mécht esou all méiglech Saache mat Redstone an Falen an esou, esou Kreatiounen. Ja, ja. An dat ass dann och nach informativ op eng Aart a Weis, well s de eben da léiers, wéi déi Fale funktionéieren an esou. Dat, jo, dat ass wierklech ganz rar. Well du, wat ech insgesamt um Minecraft Let's Play cool fannen, ass eben, dass, dass d'Kreativitéit vun deenen Leit ebe gesäis, ja, ja, wéi ja. kreativ verschidde Leit sinn. Ech perséinlech sinn jo zimmlech relativ onkreativ fir Minecraft, Ja, ja. mee ech fannen et schonn interessant, dass du dann Ja. deen Aspekt dann och gesäis. Wat häls du da dovu, Sascha? Ech kucken déi, ech kucken déi vu videogames.lu. Nice, dat ass de richteg Äntwert. Voilà. Ech hu mech lo déck gefreet, well ech näischt misst soen. Wat häls du da vun deenen? Ech hat Vun Tobii Games hat ech e puer Folge gekuckt, Ah, ja. awer just fir ze kucken, Ja, wéi mee den halt dat, esou ass. dat, dat ass erëm speziell. Well een anere Member vu Videogames.lu, Ja, dee- Shadow, Dee ganz am Ufank matgemaach huet, deen ugeschwat huet eis dovu geschwat, hie géif dat och gär esou maachen. An jo, Au, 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 au. e Liewensupdate. Verdammt, da. Opfer angenommen. An d'Schwäert agravéiert. Ja. Ha. An Do war ech schon. Insgesamt. Ja. Du gehst ja wirklich an all Haus kucken, du. Ma ja. Do ass näischt dran. Legend of Zelda op eng männlech Aart a Weis. Du gees och ëmmer an all Haus kucken an alles Dreck. Ah, ja. Just dass si hei just ganz kleng Haiser hunn. Ja, mee ech stelle mer eng Kéier vir, du gees einfach an e friemt Haus an du zerbréchs deenen do hir Saachen, hir Pots do. Gees du bei d'Fënster, Ja. d'Vasen. An dann reegst du dech op, well keng Diamanten dra sinn. Haha. Guck mol do, lo kann ech hei raus. Hoho. Nee, hei ass nach en Haus. Tonnekëschten. Wéi? R2, nee? Ah. Am Hannergrond ass grad esou e Gott, deen alles zerstéiert. A mär gi fröhlech Mär duerch d'Haiser. plünderen. Ja, richteg, e richtege Plünderer, esou an de Krichszäiten. Ja, okay. Ech war hei duerch. Ech mengen, du muss do an dat Haus eran. Oder du gees do duerch. Dat ass natierlech déi aner Léisung. War scho richteg. Dat hei och rauskomm? Nee. Nee, nee. Ah, okay. Haha, Ja, haha. ja. Aber dat do och mol iwwer Fussi. Wat? Ech weess et net. Do ass nach een. Dat huet Dat ass spannend Gameplay hei op videogames.lu. Punkt alu. Punkt alu. Ja. Ja. Ja, elo rätsel du mol. Mee dat ass, dat ass en, en vun God of War per se fannen ech e staarken Aspekt, well du hues einfach wierklech sou Rätselen, wann s de et wierklech sou Was wëlls no nennen. Rätsel? Hei ass einfach näischt. Ja, elo net Nix do. Rätsel. Net do, mee wierklech. Ah, do ass de Rätsel. Ja, dat ass just well s du blann bass. Mee, ähm. Ah. Ja. Okay, dat setzt e bësse komesch aus, dat do. Schwing, also. Ech hun net Schwing gelies. dein Ding, hä? Also, muss schon. Ah. Ja, mee dat dat ass heiansdo hues du sou Aspekter vu Rätselen, wou s du dann eben dech am Spill. Muss beweisen wéi däi Käppche bëssen ustrengen. Mee dat hues du bei anere Spiller elo net esou, wou een, wou ech et géif, wou ech et géif gutt fannen. I'm a fly! Ah mee du hues awer am Fong Action Adventures wéi och Zelda hues dat awer och nach. Jo jo, dat ass, mengen dat ass ee vun den groussen. Ech mengen bei esou Spiller muss de och ëmmer d'Gameplay bëssen oplockere mat esou Rätselsaachen, well et soss schnell ze fad gëtt an ze eintöneg. Jo, ech weise just op Uncharted 1 hin, wou mer scho rieds haten. Oh yeah, I'm a fly, bitch. Bitch. Dat kanns de elo och nach do en Tut dra bréngen. Piepen. Ech muss mer elo selbst sichen. Honk. Honk. Eine Tür, nicht verschlossen. Destroy all the things. Naja. Haha. Offensichtlech, ne? Jo. Mee den God of War, deen huet jo awer och scho lo 10.000 Deeler ongeféier, ne? Ech mengen 3 PlayStation Playstation, zwee op der PSP, de Remake. Also et sinn der zwee op der Playstation, zwee, ja, een op der Playstation 3 an zwee fir PSP. An déi, déi Playstation 2 a PSP si Remake gi fir Playstation 3, mir spille jo hei grad de Remake. Et ass awer een sécher op der PSP, deen ass, deen ass en Original. En Original? Op der PSP. Ah nee, ja, ech mengen Ah. PSP ass original Spill. Ah, okay, okay, Mee déi okay, goufe ja. lo an der God of War Collection 2. So, an du hei? Do goufen déi zwee PSP-Spiller Remake fir PlayStation 3. Ah, De okay, Grafik-Update an sou. Ja, ja. Deen hat ech mer lo lo eréischt kaf fir mäi perséinleche Spaass. Ech mengen net, dass all d'Leit ëmmer um God of War wëlle kucken. Nee. Ech hunn d'Gefill, dat interesséiert net vill Leit. Looss mech hei kämpfen. Hua. Also. Das kee Finishing Move, du Schlecht. Ech hun lo so, hä? Firwat lafen déi Leit, wann se Angscht hunn, genau dem Troll entgéint? Ah, Troll, beschütz mech! Do ass ee mat coole Schwerter. Mee kuckt, se si sou domm. Se lafen am Krees do ronderëm. Ah! Nee, Magie. Also schon. Ja, guck der hin hei un. Du musst astelle fir dir Guard her. Eng Disco. Da komm du rein. Guck an enker En plus, en plus die loossen sech sou net äh, stéiere vun him, gell? Die ginn enke bëssen op d'Säit gedréckt, mee dat ass awer schon. So, äh. Ja, déi hale vill aus. Ja, awer blocke kann man net. En plus, ween, wann en Angscht huet, leeft mat den Hänn iwwer dem Kapp ronderëm? Moien! Liicht gebéckten Hals. Ja. Ah, Salut. kriss nach Gesellschaft. Ja, Alter, Ping-Pong. Das ist ja gut, dass du grad nach e Liewensupdate krus. Jo, mee ech mengen, dat sinn, dofir sinn déi kleng Mënsche mensch an der Situatioun. Ja. Et kommt ëmmer méi. Also soe mer esou, et ginn der net manner. Ja.